Horas ma di hita saluhutna. Taparade ma roha nang pingkiranta laho tumangihon hata ni Debata. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, tatangihon ma hata ni Debata na gabe turpuk jamita di minggunta sadari on, i ma di tanggal 30 Oktober taon 2022, dienet sian buku ni Panurirang Jesaya, bindu na parjolo, mamungka sian ayat 16 ro di ayat 20. Songon on ma didok disi. Marburi ma hamu, urasi hamu dirimuna, paholang hamu ma hinaroa ni pambahenanmuna sian jolo ni matangku. Pasohot hamu ma manjahati. Guruhon hamu ma mambahen na denggan. Lului hamu ma uhum. Pintori hamu na nirupa. Patingkos hamu ma uhum tu na sopot so marama. Ondingi hamu angka na mabalu. Dung i, sai ro ma hamu, asa mardabudabu hita, ninna Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Molo ringgas hamu tumangihon dohot mangihuthon, sai panganonmuna do hinadenggan ni gogo ni tano i. Alai molo manjua hamu jala mangalo, sai na panganon ni podang do hamu sogot. Ai pamangan ni Jahowa do palumbahon. I do sahatna. Hamu angka dongan, na gabe topik ni jamita di minggunta sadari on i ma guruhon na denggan, pasohon na jat. Hamu angka dongan sahaporseaon, ulaon na jat dohot ulaon na denggan, i ma dua rumang ni na masa di portibi on na so dung hea boi pajumpang. Sian na dua i, tung so boi do adong sada parjumpanganna. Ulaon na jat marojahan do i sian angka hosom, teal, elat, late ni roha. Alai ulaon na denggan marojahan do i sian holong, las ni roha dohot dame. Molo disungkun tu hita hamu angka dongan, dia ma na tapillit? Gabe halak na burju do siula na denggan, manang gabe halak na tangkang do? Tontu songon angka na porsea di bagasan goar ni Tuhanta i, tahasiholi do hita on ngolunta on na pinomparanta be marsogot haduan gabe halak na burju siulahon angka na denggan di ngoluna. I do pangidoan dohot tangiangta. Ndang adong hita na mangidohon asa gabe parjahat manang marpangidoan asa gabe angka na tangkang ibana, ndang adong. Sude hita manghasiholi gabe halak na burju, gabe halak haholongan ni Debata. Songon i do hamu angka dongan di ngolunta on, sude do hita manghalomohon angka na denggan. Dibahen na denggan tu hita, jala tajangko na denggan i. Alai hamu angka dongan sahaporseaon, goarna be mangolu di portibi on, godang do ragam ni angka hamaolon. Nang pe taula na denggan, boi sajo do halak mangkasogohon na denggan na taulahon i. Antong molo songon i do, boha do bahenonta hamu angka dongan? Mansohot ma hita mangulahon na denggan i? Tontu daong. Molo tung pe taula na denggan, gabe dihasogohon halak hita, ndang gabe soal i. Tontu ingkon manongtong do hita manorushon ulaon na denggan i. Songon sintongna hita na porsea, ingkon tapatuduhon do parbue ni haporseaon i, parbue ni parsombaonta sian angka na denggan. Unang ma parsombaon i parsombaon na marpalessem. Ai i do na taida sian turpuk jamita on. Songon dia panurirang Jesaya na paingothon halak Israel, bangso Juda di tingki i, na marpalessem pambahenanna. Ro do nasida marsomba tu Debata, Dipasahat parsombaonna, dipasahat peleanna. Alai laos diula do tong angka pangarupaon, diula do tong angka na jat, dipasipalsipal angka na metmet. Ndang dihaholongi angka na so margellok i, na sobot so marama so marina, angka na mabalu. Ndang diurupi nasida. Gariada tahe angka na jat do na binahen nasida. Mansai bagas, mansai tajom pandohan ni panurirang Jesaya tu nasida. Di bindu parjolo ayat 3 i didok hata ni Tuhanta tu nasida: Ditanda jonggi do nampuna ibana, jala diboto halode panggagatan binahen ni tuanna. Alai anggo Israel ndang tumanda Ahu, jala ndang marroha bangsongku. Hamu angka dongan saporseaon, tung songon i ma tajom ni pandohan i tu bangso Israel. Pola dipatudos nasida tu angka dorbia. Haru dorbia diboto mambahen na denggan. Hape jolma na marroha, naung manjalo ragam ni asi ni roha ni Tuhan i, ndang diboto mamillit jala mangulahon na denggan. Gariada tahe lam mandao nasida sian Tuhan i. Tutu do hamu angka dongan, marsomba nasida, alai parsombaon i ndang sian roha. Ndang dirimangi parsombaonna. Alai parsombaonna i holan formalitas do i, holan sipalessem do i, sipaulaula sajo, songon topeng na manghunghupi hahurangan nasida. Sai anggiat ma hamu angka dongan, angka na masa di uju i nian, unang gabe masa di partingkian sinuaeng. Unang adong nian halak na mangulahon angka ulaon sipalessem. Idaon do ibana burju, alai andul marasing do molo di hangoluan siganup ari. Dison hamu angka dongan adong dua rumang ni ondolan na pinasahat ni panurirang Jesaya tu bangso Juda di tingki i. I ma sada parenta dohot sada bagabaga. Na parjolo i ma parenta na pinasahat ni Debata marhite panurirang Jesaya, asa marburi nasida, diorasi ngoluna, diorasi dirina sian angka hadosaonna. Tudoshon nang hona orbuk, ingkon dipaias ma, asa ias, unang be gabe rotak. Songon i ma pangidoan ni Tuhan i. Marburi ma hamu, urasi hamu dirimuna. Diurasi nasida sian dosa nang hajahatonna i. Na mangihut hamu angka dongan, didok tu nasida, asa dipasohot ulaon na jat, alai diguruhon ma mambahen angka na denggan. I do hamu angka dongan sipasingot tu nasida. Asa ndang sae hape holan marhamubaon ni roha. Alai hamubaon ni roha i ingkon dipatuduhon do sian pambahenan na tonggi, pambahenan na denggan. Marhite angka ulaon na denggan na parohon dame, mansohot sian angka na jat, alai marguru ma mambahen angka na denggan. Sian na pajongjong hasintongan i, mangamplokhon ragam ni angka pangarupaon, jala mangurupi huhut mangkaholongi angka na sobor so marama so marina, huhut mangondingi angka na mabalu. I do hamu angka dongan parsuruon na pinasahat ni Debata marhite panurirang Jesaya tu bangso Juda. Na paduahon, i ma bagabaga tu nasida. Bagabaga di haluaon. Molo nunga ditopoti nasida dosana, dilehon Debata tu nasida sada bagabaga. Molo nunga ditadingkon angka na jat i, saluhut angka pardosaonna i sesaon ni Tuhan i do i. Didok di hata ni Tuhanta dison hamu angka dongan, tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Songon i ma balga ni holong ni roha ni Debata tu nasida. Nang pe parjahat na sumalin nasida, pardosa na utusan nasida, alai tongtong do ungkap pintu parasian ni Tuhan i tu nasida. Na olo manesa dosa nasida, asal ma olo nasida paubahon roha nang pangalahona. Hamu angka dongan, On ma pandohan ni panurirang Jesaya tu bangso i. Tudos songon bangso Juda, olo do hita hamu angka dongan manimbil sian hasintongan i. Tahalupahon Tuhan i. Ndang taingot be sude angka denggan di basana. Hape nian so i na burju ni Tuhan i. Ganup ari ganup partingkian dilehon tu hita na lobi sian na tapingkiri. Disi dungo sian podomanta manogotna i, tajangkon do hosa hangoluan i. Marhahipason do hita, marlas ni roha do hita dohot angka ribenta, angka ianakhonta. Marhasonangan do hita hamu angka dongan manjangkon angka na denggan di ragam ni parsaulian na pinasahat ni Tuhan i. Alai olo do tong di sasudena las lupa hita, ndang taingot sian dia haroroan ni pasupasu i. Ujungna gabe ginjang ma rohanta. Lupa ma hita mandok mauliate tu Tuhan i. Jala di tongatonga ni hademahon ni ngolu i, gabe ndang tahaholongi angka donganta na asing. Hasintongna nian sian angka denggan basa ni Tuhan i nang tajalo sian Tuhan i, tapangke ma i laho mangurupi angka na gali, angka na so margellok, angka na so mardihadiha. On do hamu angka dongan panjou tu hita. Songon tanda na porsea di bagasan goar ni Tuhan Jesus i, na jonok hita tu Tuhan i, marsitutu ma hita mamparbuehon parbue na tama, parbue parsombaon na denggan sian na rade mangurupi angka na hurangan. Unang mangkolit hita. Unang tahinsi roha parbagasanta i laho patupa na denggan. Godang do hamu angka dongan nuaeng on di angka na deba rupani, idaon do songon na burju, idaon songon ni polinna di tongatonga ni parsombaon, alai andul marasing parrohaonna. So i nama semangatna na mamuji Tuhan i. So i nama semangatna na martangiang i. Dohot ragam ni angka parsombaon dipatupa ibana siganup minggu. Alai las disi do tong margurasa, hosom, teal, elat, lati ni roha. Molo disungkun tu ibana, adong do musum, adong do alom, aha ma alusna? Anggo i da sai adong do i, ndang tarpasiding i. Nah, molo ditogutogu asa mardame, ditogutogu asa boi mardenggan, ndang olo. Aha ma idokkon hamu angka dongan? Mardomu di tano rara pe jadi ma. Ndang parsoalan di ibana, hape dipuji do Tuhan i. Alai ndang dihangoluhon aha na hinahatahonna, ndang dihangoluhon pamujionna i. Hamu angka dongan, songon i ma na jolo pangalaho ni bangso Juda. Hinorhon ni i dihasogohon Debata nasida. Magigi Debata manjangkon pelean na parsombaonna i. Tontu hamu angka dongan, hita saluhutna na pinalua di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus do sian dosa nang hamatean i. Tapasiding ma angka pangalaho na marpalessem i. Songon joujou di bagasan tingki on, mansohot ma hita sian angka na jat, alai taguruhon ma angka na denggan. Tontu mangula na denggan ndang na mura i. Olo do halak mangkasohot hita hinorhon ni na denggan i. Alai manang boha pe i, na ingkon taulahon do angka na denggan. Molo tung pe dihasogohon hita manang gabe porsuk pangkilalanta hinorhon ni na denggan, ndada gabe soal i. Hata ni Tuhanta mandok di 1 Petrus 3 ayat 17: Ai tagonan do hamu manaon haporsuhon ala ni ulaon na denggan, molo tung i lomo ni roha ni Debata, unang ma ala ni ulaon na roa. Adong do halak manaon na porsuk hinorhon ni ulaon na so denggan. Ala dibahen do na so denggan, ba masuk penjara ibana, dihasogohon halak ibana. Alai adong do halak hamu angka dongan, na denggan do dibahen, gabe dihasogohon ibana. Dia do tumagon? Molo tung pe ingkon mangae na porsuk hita, naeng ma nian hinorhon ni ala na denggan, unang ala ni ulaon na roa. I do hamu angka dongan na ingkon siadopan ni angka na porsea di tongatonga ni ngoluna. Antong di bagasan tingki on, on ma partingkian na dumenggan di hita laho pajonokhon dirinta tu Tuhan i. Marsitutu ma hita paubahon roha nang pingkiranta. Tapangido ma hasesaan ni dosa sian Tuhanta pardenggan basa i, asa sesa sude angka dosanta na sialaon i, dohot angka dosa sinuaeng pe disesa Tuhanta i. Tudos songon pandohanna nangkaning, tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Nuaeng marsitutu ma hita mangamenhon pandohan i, asa dipauba hita di bagasan Tondi ni Debata, gabe sada tompaan na imbaru di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, na tongtong mangolu di bagasan hatigoran, di bagasan hasintongan, jala tongtong hita rade marsiajar mangguruhon angka na denggan i tu sandok halak di na humaliang hita. Ndang holan halak na mangkaholongi hita tahaholongi. Ndang holan tu halak na jonok tu hita taulahon na denggan. Alai didok Tuhanta Jesus, tu musunta i pe ingkon taulahon do na denggan. Ingkon tatangianghon do nasida, tarupi nasida, asa sintong hita targoar halak siihuthon Tuhan Jesus. Hata ni Tuhanta mandok di 3 Johannes bindu na parjolo ayat 11b. Sian Debata do halak na mangulahon na denggan, ia siula na roa ndang dung diida i Debata. I ma hamu angka dongan saporseaon, sian Debata do hita di bagasan Kristus Tuhanta i. Antong taula ma na denggan. Laos songon i do tong hamu angka dongan, didok hata ni Tuhanta di Galatia 6 ayat 9, alai unang marnaloja hita mambahen na denggan. Ai na manggotol do hita muse di tingkina i, anggo so pargale hita nuaeng. Hamu angka dongan saporseaon, unang mansohot hita patupahon na denggan di ngolunta on. Molo tung pe dihalupahon na denggan i, tongtong ma hita mangulahon na denggan. Bunda Teresa mandok songon on: Molo diula ho na denggan sadari on, marsogot haduan nunga dihalupahon halak i. Alai manang boha pe, tongtong ma ulahon na denggan i. Damang dainang, Tuhanta Jesus Kristus do tiruanta mangulahon na denggan i. Nang pe dipasipalsipal Ibana, ditijuri, dileahi, diinsahi, jala diparsilangkon, ndang dung Ibana hea mambalos na jat dohot na jat. Gariada ditayanghon Ibana do angka na mangulahon na jat na tu Ibana i. Didok Ibana do, ale Amang, marpamuati ma roham, ai ndang diboto nasida na binahenna i. Hamu angka dongan, on ma parsuruon na pinasahat ni Tuhan i tu hita saluhutna. Pos roham, ndang rugi ho mangulahon na denggan i. Gariada tahe mangomo ho di angka na denggan, mangomo di bagasan hasonangan ni roha nang pingkiran. Ai sonang do roha nang pingkiranta molo taula na denggan i. Alai halak na jat ndang sonang pingkiranna i, hinorhon ni na jat na binahenna i. Atul marasing do na jinalona di ngoluna. Hita halak naung manjalo haluaon sian Tuhanta Jesus Kristus, tarjou do hita laho patupa na denggan di hangoluan siganup ari. Dipargogoi Tuhan i ma hita laho patupahon saluhutna i, taguruhon ma na denggan baen sangap di goar ni Tuhanta, las ni roha di ngolunta siganup ari. Amin. Martangiang ma hita. Ale Debata Jahowa, pinuji ma goarmu, di hatam na badia na mangajari hami asa mansohot hami mangulahon angka na jat, jala marguru ma hami patupahon angka na denggan songon tanda las ni rohanami, di siala na hujangkon hami haluaon sian dosa nang paruhuman i. Pargogoi hami Tuhan di bagasan Tondimi, patupahon saluhutna angka na denggan i, angka na sintong i, baen sangap di goarmu, mangkorhon las ni roha di bagasan ngolunami. Di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, jalo ma tangiangnami. Amin.